egameni lika Yesu waseNazaretha ndibuliso tata befundisi egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha ndibulisa ibandla lonke egameni lika Yesu ndinguzizo ke igama lami ifani yami ndingusindephi ndiyazalwa ke xhorha okubalulekileyo ke nokukhula empilweni yami ndisindisiwe ndixolelwe izono egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha namhlanje ke sikhona sizodlizwi egameni lika Yesu ndizocela ke sithabathe iBhayibhile zethu ngokukhawuleza sityhila incwadi kaYoweli chapter 2 verse 12 egameni lika Yesu. Hallelujah. Egameni lika Yesu waseNazaretha singekazityhili njalo iBhayibhile zethu egameni lika Yesu waseNazaretha sikhona ke ekseni egameni lika Yesu sizonqula uThixo egameni lika Yesu ongabonwayo ngeliso lenyama sizonqula uThixo ngayo umoya ingcwele ekufuneka uba nobani ozovula inhliziyo yakhe sekudala kuthethwa usithi umuntu makavula inhliziyo yakhe andimazi umuntu ongeka ivula inhliziyo yakhe into ngabani ulinde ntoni egameni lika Yesu waseNazaretha nasekuseni ngasekuvuka abantu abazowuthi Nkosi uYesu mandenziwe nakuleni conference Nkosi uYesu ndifuna ukwenziwa nguwe egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha ingathi kungavuka benhliziyo kaThixo abantu bakhona bathi basisiwe kodwa umoya ingcwele uyagodola egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha bakhona abantu kodwa umoya ingcwele udinga indawo yokuhlala egameni lika Yesu. Haleluya. Nasekuseni ingathi umntakathi umzimba wami
Jabulisa enkonzweni. Umoya oyingcwele ongumphathi webandla okhona ngaphakathi kwethu. Jabulisa bonke otata befundisi. Jabulisa ibandla lonke lenkosi uYesu Kristu. Sonke bengicela sithini amen. Ngumfundisi Matyeni ke ndisindisiwe. Ndiyamthanda kakhulu uYesu owangithola wandenza nabango wakhe. Nakwezinsuku ezinjena nakwelixesha elinjena uJesu wangithola namhlanje ndiseme ngenxa yamandla kaNkulunkulu onamandla ngenxa yamandla egazi likaJesu egameni likaJesu waseNazaretha amen. Ndizalwa ke kuGatyane kodwa ndilapha eNgcobo ngokushumayela egameni likaJesu waseNazaretha amen. Ngolusuku ke namhlanje ke bantu benkosi eyona nto esihlanganisileyo sihlanganiswe sisikhumbuzo sokuthi kunendoda eyabethelelwa emnqamlezweni kwachichitheka igazi. Namhlanje ke ndiyacela nje kafutshane into yobana sikhawuleze siyibone le Bhayibhile kule ncwadi kaYohane chapter 18. Ndizawucela khona sikhe sifunde uverse number 28. Emveni koko sifunde uverse number 35. Egameni likaJesu sihle nayo siyoma kuverse number 40 egameni likaJesu. Ke bantu benkosi kangabana omnye umuntu engazi into yobana ngoku kukweliphi ixesha kwixesha lesikhumbuzo sikaJesu. Ngeli xesha sikulo sikwixesha lapho inkosi uJesu ixoxa amatyala. Singena khona ezinkundleni ngoba uJesu wethu onamandla akaqalanga ngobethelelo emnqamlezweni. Akasukanga nje wavulukela wasiwe emnqamlezweni. Kodwa uqale waxoxiswa qala. Le siza kuyifunda yeNkundla. Lezo nkundla ngicela ulifundele uverse number 28. Chapter 18 incwadi kaJohane. Incwadi kaJohane chapter 18 verse number 28. Verse 28. Isihloko ndaba uYesu phambi koPilato. uYesu phambi koPilato ewe. Verse 28. Bamsusa ngoko uYesu kuKhayafa. Bamsa kwindlu yerhuluneli. Bamsusa kwinkundla kaKhayafa enye yenkundla wayekuzo. Bamsusa kuyo. Bamsa kwindlu yerhuluneli. Hallelujah. Hallelujah. Bensekelu amen. Hallelujah. Bamsusa enkundleni kaKhayafa. Bamsa kwinkundla yerhuluneli. Lifunde. Bekukusasa ke oko. Bona abangenanga endlwini yerhuluneli. Bekukusasa bamfaka endlini yerhuluneli kodwa bona bebangaphandle. Kwenze njani ingxaki njengoba bemangalela bamfuna ukufaka ngaphakathi bambeka amatyala angenawo. Emveni koko bona bazenze msulwa. Bensekelo amen. Hallelujah. Abangenanga endlini kaKhaya endlini yerhuluneli benza njani mfundi ukuze bangajobheki. Ukuze bangajobheki. Abakufuna ujobheka. Hallelujah. Kunabantu abenza izinto ezijobhayo kodwa bangafuni ukujobheka futhi. Bambeka ngaphakathi endlini yerhuluneli bona bangeni bathembe ngangeni abafuna ukujobheka. Abantu benza amatyala emveni koko ityala bangafuni ukulizeka. Bangafuni ukulithwala. Bamfaka amatyala ngendlela bona bafuna ukujobheka. Bema ngapha
nimeleni ngaphandle kutheni ningangeniyo asifuna ukujobheka kama likaShesu nifunde ukuze bayidle iPasika. Bona bayifuna iPasika. Bayifuna bona. Abafuna ijobe. Bayazi into bana iPasika ithiwa ngumthetheni ojobhekileyo. Noma bengasindiswanga benje. Noma bengamfuna uJesu umnikazi wePasika. Kodwa bayazi iPasika ithiwa ngumuntu ojobhekileyo. Jesus. Bayazi kakuhle iPasika ithiwa ngumuntu ojobhekileyo. Verse number 35. Yeka. Waphendula uPilato wathi, kanene mna ndingumYuda na? Saqala ingxoxo imani ngikanibuyisela umfa kancane jonga into eyenzekileyo uPilato before uJesu angeniswe kwaPilato waqala wangena kwinkundla kaKhayafa wangena kwinkundla kaHerode. Haleluya kwenzenjani uzayibona funda. Waphendula uPilato wathi, kanene mna ndingumYuda na? Luhlanga labawenu nababingeleli abakhulu abalunikeleyo kum wenze ntoni na? Yintono yenzileyo lithini ityala lakho ngoba mna ndilazi ndibona aba bekufaka kwama andilazi ityala lakho. Lazi ityala lakho wenzeni nifunde. Waphendula uYesu wathi, ubukumkani bam asibubo obelihlabathi. Ukuba bebububo obelihlabathi ubukumkani bam, amakhonza am ange ezama ukuze ndinganikelwa kumaYuda. Andingokumkani walapha ukuba bendingowalapha abamu bebeza kundilwela ukwenzela into yobana ndingakhe ndilinge ndibanjwe ngala maJuda. Kodwa namhlanje ndizothi ubukumkani baba ayisibo balapha njengoba sizelwe sinikwazi ubukumkani obungengobalapha. Babalapha ubukumkani ayibabalapha ubukumkani yiya lento ndingifaka abantu yinto abana yikho andingowalapha. Haleluya Verse 37. Wathi ke uPilato kuye, yina-ke ungukumkani na wena? Waphendula uYesu wathi, nawe uthi ndingukumkani. utsho wena ithethwa nguwe loo nto ngukumkani. Mna kange ndithethe loo nto intsha ndiyiva ngawe zange uJesu zange atsho into ngukumkani. Ingxaki uJesu wayengazigagameli isikhundla wayengazihoyanga izinto zasemhlabeni njengoba abantu bangoku behoya into zalomhlaba. uJesu wethu wayengahoyanga. Haleluya uthi nawe utsho mayiphume kulomo wakho umlomo nawe utsho ngokumuntu uthi ndingumkani. Kodwa engiyithethileyo uba noma ungathi ndingukumkani noma ungangasho kodwa ubukumkani bami ayibo balapha. Obamba ubukumkani akusibona balapha qhibezela sithandaza. Mna ndizalelwe oku. Nansi ke ngizalelweyo. Ndizele oku ehlabathini. Nansi ke ngizalelwe ehlabathini. Ukuze ndingqinele inyaniso. Ndizengqinela inyaniso. Umsebenzi wami kungqinela ntoni? Inyaniso. Hayi bo ngicela nihambe nambazalwana. Umsebenzi wami kuwenza njani? uJesu luthetha lamazwi ethethe phendule enkundleni. Haleluya enkundleni kaPilato ndifundele bonke abangabenyaniso bayaliva ilizwi lam. bonke abangabenyaniso benza njani? Beva izwi lam. Abangabenyaniso ndibabona ngokuliva ilizwi lam. Andibaboni ngayo yonke into ubungowenyaniso ndibona ngoliva ilizwi likaJesu. uJesu
into abantu ngowenyaniso akakuboni ngento abantu ukhonze bahlali lase-UCPM akakuboni ngento abantu usukele eCape Town uzotshona khona lapha ukhupha imali yakho yokugcina kodwa ukubona ngento abantu ulive ilizwi lakhe. Athi uPilato kuye yintoni nayona inyaniso ke naku umuntu engayazi inyaniso bayintoni i-explain njani inyaniso bazalwane ichazwa njani yintoni ke yona inyaniso ngoba mna ndiyazi inyaniso undiqalele nyinto na uzangqina inyaniso abangenyaniso bezofa wena yintoni inyaniso. What you Jessica serious? Upon the teaching of Shansa Pass, Kalina Yanis and Trabush. Says yes. Go explain it now. Intoni or Yanis. Intoni on Yanis. Abuzu Pilatum Buzo on Nabile. Intoni on Yanis. Akuba ethilo wabuya waphuma waya kumaYuda athi kuwo mna andifumani nalinye ityala kuye andiboni tyala ndisikada akwa andiboni tyala andiboni nalinye yifunde. Verse 39 ninesiko lokuba ndinikhululele abe mnye ngepasika ndiye ndenze ushwele kumabanjwa kuba khona ibanjwa endiye ndilikhulule kakuyipasika ndenze inceba lento abana ndikhulule ibanjwa ndikhulule liphi funda ningake ndinganikhululela ukumkani wamaYuda na ndinikhulule lo kumkani ophambili kwamaYuda ogama lakhe likuJesu othi mna ndizele inyaniso ethetha into endingayaziyo okanye ndikhulule bani babuya ngoko bonke banqangaza besithi mayingabi ngulo mayibe nguBharabhasi wayeke uBharabhasi lo esisihange ayayaya ya inzima levesi inzima lento yeNkundla leNkundla inzima haleluya inzima leNkundla ngoba into yenzekayo uthi uPilato andiboni tyala mna ngokwami kulonto njengoba ndingaboni ityala ndinganikhululela ba ndikhulule uBharabhasi na ahle ubomi okanye ndikhulule uYesu lithi iBhayibhile lami bathi khulula uBharabhasi banqangaza yintoni bangena bathi khulula uBharabhasi ingxaki banomoya ombi bayazithanda izihange uthi babamisha lanto abantu abathanda izihange ngohlobo ayishaki indala bayazithanda izihange bathanda isihange ngaphezu kwalungisa elinguJesu but kuyo yonke lento nasi into endiyithandayo yinto yokubana njengoba bekhethe isihange esinguBharabhasi into yokubana masizodlubomi phakathi kwabo basegqiba bathi uYesu makenziwe njani makabulawe haleluya isitshilelo esilapha babenesitshilelo kodwa isitshilelo abangasaziyo into yokubana asinokwazi ukufelwa sisigebenga onezono zakhe akanokusifela yena kodwa ongela sono uyakusifela ngicela uqhubezela ngale ndawo yayintoni isizathu sokuxoxisa kukaYesu uYesu wayexoxiselwani
yintona yanyanzelisa into yobana uYesu angasuka bethelele emnqamlezweni kubekayo waqala waxoxiswa qala okokuqala isizathu sento yobana uYesu ahambe zonke ezinkundla wayehlanganisa izikumkani zasehlabathini because iBhayibhile yami ithi uHerode noPilato babengavani babejongene ngezikhondo zamehlo kukhona apho babeklashene khona babexabe wathi ngokuthi uJesu ngobukumkani basezulwini ndizabudibanisa ubukumkani basemhlabeni kuthi kusuka ngale xesha baba zizihlobo ngamanye amazwi uJesu into yokuqala wayenzayo before kuchitheke igazi waqala wahlanganisa imihlambi yalana wathi abangevaniyo wabenza bevana wathi abangazalaniyo wabenza bazalana ayayayayay njengoba bengazalana yonkosi yami njengoba bengevani ndizobafanisa ngexesha lamatyala eyesibini into uJesu wayixoxiselwayo waxoxisela into yobana mna nawe singabi saxoxa thina xa sesingena ezulwini asizifika sixoxe bonke abamamkelayo acinye amatyala wabo andibona ityala kulo mntu bonke abazibuyisela esonweni abasazi ukuthi benza ntoni because basizekela ityala elikhulu kunetyala laqala wabona ukuze mna ndingaxoxi ndifike ndiphumle bawo ndisize njengoba seluhlaphile kanjena kule Pasika ndeza ndingabuyele mva ndeza ndingaphindele ematyaleni ndenze ndingenzi izinto ezizamxoxisa xa ndifika phezulu Jesu wena waxoxa endaweni yami wanyathela inkundla ukuze ndinganyathela inkundla masibe ngenyawo sithandaza